Isa dong. Sa mga bato man ni dong. Abot lagi sa ko lagi. Dok ko ni sa mga ulo karon. Di ko magpasibutan ni dong. Sa sinta nga akong gibayad sa imo tapos bato ang abot. Ikaw ni deliver na. Wa jud kilabot ana sir. Rider man ko sir. Dili gid ko musugot ana dong kay lagi ko musugot ana bato na ang abot. Dili ko musugot ana. Panawag gali og bato na. Bato man ako. Na, wa jud ko mabuhat ana sir kay rider man ko. Dili ko musugot. Labayan ta kag bato karon. Di ko musugot ana. Kay sa amo ani sa kon ba? Ikaw man nihatod ana. Dili lagi sir, dapat ang imong kontakon na ang sealer. Dili ako. Dili Rider ko man ko sir. pasibot lagi ana. Di ko magpasibot. Na, wa jud tay mabuhat ana sir. Dili lagi ko musugot ana kay sa isinta akong gibayad tapos bato ang niabot. Lisod na kung makatapal ko ana sir kay rider man ko. Dili ko musugot ana. May imong buhaton na ni sir no. Kontakon nimong sealer ana. Kamoy pag istorya, wa na ko ilabot ana sir. Dili man na pwede.